Uangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mada mbili honda ndraru nde zipangao ledjeleho lahe ze habari zahatru za Komoro zahe tarehi yinu, tarehi 30 yaho mwezi wa août mwaha 2024. Ndizo ye mfaume Abu Dhabi, Muhammad bun Zayed Al Nahyan, ha mshirikiano mwema na uwandzani na mahaba yahe na Rais Azali, wakaza yesho ndemanyo ula pvanu no mwiso waho mwaha 2025, she hidza ne délestage zilawe harumwa ye jimla yahe masiwa, na ngaridjo humtsantsabuliani windji wa maelezo harumwa ezi habari zahatru za Komoro zaho usiku wa leo inu. Ndizo Rais Azali Assoumani, randzi ndo mdjo wahe sirikali ya nyumeni inu ya balia ye unwani ya Le Renouveau, hadungia harumwa emidji ikayao ndo ya hantsi ye mawaziri haundjia, na ngarihisiyo hama inu namna ya utsaha yatsenge zindzia zahe mawakala wahahe maudu ili harumwa e campagne watsitambihe. Rais Azali nge en pleine campagne. Ngaridjo upvenua le suala ilo randzi nda harumwa omdji yazalishaniha yaeshewa le saha umuri wa Mmadi Hassani, randzi nda iho Hahaya mdjini, mdji wa ezi wahe Hamamvu. Hakika Rais Azali Assoumani haono mahaba ya tumba mpaka nana e mdrumshe wahahe. Le suala lihalikianao no mwendo wa daula ndjema ya nyumeni uhusu ya mashirika ya daula, baanda ya rikoza ramba na ridjushiliye nyi madhwamana wahe le shirika la Comores Telecom, ngarihisiyo ya ukaya o uwade unu, unu tsi wahe madhwamana waliyo pvanu leo, unu uwade wandisa randzi ndeze zizapvira hudja na leo o uwade unu raha kaudja kati ha shawiri, na le suala linu shabakati la internet ya opvahanu yalizingara ndapvala pvapvo, wandru ngwadjo hudja wariundre pvontsi retapala. Haubuwa ezi habari zahatru za Komoro, ngaridjuwao ndro ye barnamaji ya Rais Azali Assoumani uhusu ze taabu za mwenje ziremao harumwa entsi yahatru, na ze sirikali zahahe randzi nde mwaha 2016, Rais Azali Assoumani hadjitoleya mwafaka ndaye na ye sirikali yahahe ura mali zindji pvondze, uraha ho mihono o mapvoshoni na harumwa ye maswanduku yontsi piya ya mali ili ye daula ya Komoro no wa Komoro walawe harumwa taabu za mwenje. Ngaridjuwao ndro hama ye namna rizipviriliyao miliari 7 mapesa ya shikomoro randzi nda ha mwaha 2017, Rais Azali Assoumani haziri halilu ili hwenda ratsahe groupe électrogène zidjo udja ziwaniye yentsi rilawe harumwa she hidza. Ze miliari 7 zinu ziritoshiza ze groupe za urumia harumwa o mwenje wahatru kazidjashinda zaendeleya mdjumwa mwaha. Riuniha mwaha mdzima pvwatsina délestage. Lakini yapvo na apvaha, e madhwamana waendesao ye daula harumwa o mwenje ngwapvapvatsao na upvatsuwa ili haini ndrazi yontsi piya iparihanihe. Swalihi Mohamed Djunaid, e barnamaji ya yelesheya ye mhuu wahe daula, ndo uka karina udjuwa ridorumia o mwenje wa gazwali unu, unu tsi ndo udjoka uritowa ho zongoni riliyo. Swalihi Mohamed Djunaid, ze fikira yazielesheya Rais Azali nana ye mawaziri warumishiha pvwadzima na Swalihi Mohamed Djunaid, wakubali ya uka e fikira ya uka ngelazimuo rilawe harumwa o mwenje wa gazwali, rirumie zinu harumwa e lugha ya kimanga rirumiao inu yambwao les énergies renouvelables. Izo ndizo e madhwamana wahusianao no mwenje harumwa entsi yahatru watwalia waelesheya e raisi wahe daula na katsi kinyume harumwa e fikira iyo, kapvatsi ndzia yasi udjuwa ripvire rilawe harumwa ze taabu za mwenje rilo nizo bila redjakaya rindjia harumwa ze énergie renouvelable, bimaana, wo ndo mwenje wa djuwa, wo ndo mwenje wa dzaha, wo ndo mwenje wa upepvo, ne zadunga yapvo zontsi pia ze swana za mwenje. Izo ndizo zaeleshewa Rais Azali. Rais Azali hadjana o mwenje wa djuwa wa Fumbuni. Hadjana o mwenje wa djuwa wa harumwa le mkabala, harumwa le siwa la Ndzuwani. Le suala ilo kalitsi djangu. Rais Azali he carnet d'adresse, bimaana, heze biswara za heze ntsi nyandzani, za halaye mihono, Rais Azali katsina zo hamba, hosoni mwa wafaume walio harumwa les Émirats Arabes Unis, bimaana, izo nde ze ntsi za Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, ikao zitrendelewa ne mfaume mhuu wahe les Émirats Arabes Unis, wo iri mparao he le dzina lahe mfaume Mohammed bun Zayed Al Nahyan. Ikao pvanu rizambao, e marunda yahe o mshirikiano wahatru na Abu Dhabi, e mfaume waye, Mohammed bun Zayed Al Nahyan, hamba linu suala lahangu mimi binafsi. Le suala lahe ze taabu za mwenje ziremao entsi ya Komori, Rais Azali wanililiya ha mahoza, wanililiya ha taabu. Ntsina ndrazi ya mi udjuwa nirumiye. Ntsupvira harumwa Banque Mondiale. Ntsupvira harumwa FMI. Ntsupvira harumwa mahala nitsoka yontsi. Mimi, Mohammed bun Zayed Al Nahyan, ntsuruma mndru harumwa le suala ilo. Ndami wami ndo udjo Komori. Ndje ntowe wo muhima wahe shehidza ne délestage. Ntsuruma mndru. Zinu ndrongoo nkuu, zinu ndrongoo nkuu ikao si wa Komori. Ilazimu ike ritsotsanganyiha pvwadzima, rimwombe dua. Mohammed bun Zayed. Mohammed bun Zayed Al Nahyan, weyi mndru ya lazimu si wa Komori rimwombe dua. Hauka, eze fikira yazieleha holiho nde matsozi ya damu Rais Azali Assoumani. Yayaonesa mfaume mu Abu Dhabi. Pvahe mfaume mu Abu Dhabi yatuliliya ha umdjibu Rais Azali. Rais Azali he mihima yahe ntsi inu. Husiana uno mwenje randzi rarenga ye Istiklal. Rais Azali hafanya plaidoyer. Bimaana hafanya madai ya udailiya wa Komori usoni mwe mfaume mu Abu Dhabi. Tsi ndo ka namrinike mali, rende radjifanyiliyo mwenje, na mtsodja wanyi nyinyi Abu Dhabi mdje mrifanyiliyo mwenje. Karitsutsaha mwenje wa gazuali, ngarandzao mwenje waheze nau za nyumeni zinu. E mfaume mu Abu Dhabi hakubali ye madai, hakubali ye madai rayafanya. Rais Azali hasubuti haeleha ze fikira zahahe hosoni mwe mfaume. Mohammed bun Zayed Al Nahyan hakubali, waye, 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 pvanu rizambao, pvanu rizambao. Ma techniciens, wataalamu, waye, waye, yawapveha pvanu ntsi dju. Ikao, o muda wanikiwa yo mezi mine. Mezi mine. Wadje harumwa ye centrale, wadje waunde centrale ya mwenje wa djuwa, wa capacité bimaana wa daraja ya 6,3 mégawatts. Eka ezi hisabu kazidjanibweza. 6,3 mégawatts, ngarifikiri ukaya eka ulawa pvanu na mezi mine rawaziziwayo. Bimaana apvo uyo janvier, o mwiso wa janvier, ye mfaume mu Abu Dhabi, Mohammed bun Zayed Al Nahyan, ngudjo nika Azali Assoumani ze la clé zahe centrale yaho mwenje wa djuwa wa capacité wa 6,3 mégawatts, ikao nge washiwao, nge undwao harumwa ele djera la Washili. Uzade mhumbu wa Komori narambe kari pvode. Narambe kari pvode, hauka ngarihundranao na taabu zindji. Sha wakati le internet ya wakati radja pvanu, ngaritsungo uonesa mahoza. Nyinyi nyontsi pia mridungao, ngamtsungo uishiya mahoza. Randzi rirenge istiklali ngaritsungo uishiya mahoza. Sha pvanu ngapvo na zindji ndjema zifanyishihao. Karitsutso ndo mwambiyani mahoza bahi, na taabu zidjiriyo bahi, ngarimwambiyaoni na furaha tsena. Mengoni mwa ze furaha za ladhimu, riombe ntsi ya Abu Dhabi. Riombe wo mdji wa Abu Dhabi ne midji ya zingiza les Émirats Arabes Unis zontsi pia. Ladhimu riwaombe dua. Hauka, pvanu ye 6,3 mégawatts inu tsi ndiyo bahi, na 20 mégawatts. 20 mégawatts ikao. Retsamia o mwezi wa janvier, rinikiwa wo mwenje wa djuwa, wahe centrale solaire inu. Ngaripvapvo ye mfaume pvapvo waye, waye, waye. Katsuruma mdru, ndaye waye, waye. 20 mégawatts tsena. 20 mégawatts ikao ze, 20 mégawatts izo, ngazidjao le funvu ledzima. Ekume, ngalendao Ndzuwani na Mwali, ele dzima libaki Ngazidja. Yapvo harumwa e centrale yinu, yinu wiyo, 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 yahe 6 mégawatts yapvo ndo pvahanu, wadjoka utrilwa ze 10 mégawatts. Yapvo, ala kulli hali, narishukuriye Mnyezi Mungu. Narishukuriye Mnyezi Mungu, naridwamba amina. Naridwamba amina. Riombe Mnyezi Mungu, yarahatse ye miyo yahatru si wa Komori. Neke riwono tabu. Neke riwono tabu, kifaya. Suffisant. Kifaya, haukaya riwono tabu zindji uhusu ze habari za wo mwenje unu. Randzi rirenge istiklali hata na leo. Mnyezi Mungu ngupviho ndro ya pvahu wendro. Hauka Mnyezi Mungu ngupviho ndro ya pvahu wendro nde o utayarifu. O utayarifu ulona tsena ne banki ya dunia inu rambao Banque Mondiale. Harumwa omva unu wo ngutiyo shiuno, ngutiyo shiuno harumwa ze hazi zaho mwenje, ili omwenje wahatru ukaye mwenje utsodjoka wa gazwali. Sha nariwashihe pvanu, nde mfaume mu Abu Dhabi. Ezinu zidja ha hindri, leo ye mfaume mu Abu Dhabi hudjitoleya ukaya ngudjo yalekeze ze taabu za mwenje zahatru. Hauka eka ngasina 6 mégawatts harumwa le djera la Washili, ikaziziwa na 10 yapvo lizike 13. Ne centrale yahatru iliyo Mitsamihuli. Ngaridjo uzisiwa, ngaridjo uredjeyi Muhammad, Swalihi Muhammad Djunaidi rimuzise uka, eba ngwandzo na hindri tsena? E ngwandzo Azali yahufanye na hindri tsena? Izo ndizo ridjo umredjeyi Swalihi Muhammad Djunaidi. Na Swalihi Muhammad Djunaidi, dhwamana jimla wahe le shirika la Sonelec, hazihakikisha djana. Harumwa le behewa lifanywao ye centrale yinu, randzi nda iho Washili. Hazihakikisha ya ukaya omwiso waho mwaha 2025, woyi mfafio mbi wa délestage, ngondo zahe ohao. Ngwendo hobakirwa fumbu. Kapvatsi tsena délestage tsena. Kawana uka délestage ya mwenje tsena. Na ula pvanu na janvier kabili, eke mfaume mu Abu Dhabi, woyi Mohammed bin Zayed Al Nahyan, hanika rais Azali ze lakile zahe centrale solaire ya 6,3 mégawatts, entsi ngedjo urahushi. C'est une bouffée d'oxygène pour les Comores. Entsi uyo ngedjo urahushi, harumwa ze 6 mégawatts izo, randzi. Kapvatsuze, pvo ridjoka udja rikaziziwa na 10 hunu na 10 Mwali na Ndzuwani. Yapvo ze taabu za mwenje. Ndo uka, ngaridjo hamba uka subira ulinda heri. Subira ulinda heri. Ezinu zidjadje marunda yanu? Apvo ntsi zindji zandza we Komori. Apvo ntsi zindji rishirikianao ndasi nao. Ezidjadje hosoni mwa emfaume Abu Dhabi leo, hodjitoleya, watsina hata uka ngarisangao hata pitusi. Watsina uka Komori ngetsangao hata pitusi. Ndaye waye, waye, waye. Ndeze fonds Abu Dhabi wizo, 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 wizo. Ndezidjao ziunde centrale. Karitsina hata idaula ya Komori, kaitsina hata mba hindru tsoka yontsi. Idjoka uroha ho poshoni. Ndazila namwambiyani. Ndazila nimwambiyani, nimwambiyaoni. Yauka, kapvatsi zidjoka ubadiliha harumwa entsi yinu. Eka karidjameya. Embapvi dje hatru yo mbapvi dje ntiti. Said Mohamed Cheikh, hazamba hale, hazamba hale. Pvanu ngaritsungo ufanya répétition. Entsi yahatru ntsi ntiti maskini, eka ngarandzao investissement za kweli, za mwenje, na lapitali, na likoli ndjema, na mabare mema, yo, ngandzo rihundre le gashi, ngandzo ri exploiter le gashi. Itso ndizo rime hosoni mwa walona. Itso ndizo rime hosoni mwa walona. Shoka, emba iza rasulmali zahatru, rilo nizo, zindjiyao harumwa edaula haina mwezi, ike izo ndezidjoka udjusa entsi inu, na mdiwaze bo wa Komori. Iyo nde mana nimshemelezao ni ukaya, itsoka uladhimu rirenge djumwa, ze djumwa zahe mezi inu yo mine, rilindao emfaume Abu Dhabi yarinike ze lakile, itsoka uladhimu haini djumwa apvo ridombe emfaume we iduwa. Rayere ahali yahahe ne sirikali yahahe. Hauka linu tsi funvu tutu. Le funvu ya dhumainiya. Pvanu karitsi harumwa la hilele. Pvanu karitsi harumwa la hilele. Zintsi nde ze ndrongoo za ye Banque Mondiale, ne FMI, ne sirikali ya Farantsa, ne ze djau, ne ze dola za Marekani, ne ze djau. Ne zila za huwarabu bukra, inshallah. Zinu ndrongoo za kantsi Raisi Azali hazisingi ndro. Ndaye ne mfaume Abu Dhabi. Na yezidja hata sababu hindri. Zinu piya zinu nde ze retombées. Ekimanga, zinu piya zinu nde ze faida. Za uka Raisi Azali juzi yakaya yatrendeleya Umoja wa Afrika. Zinu nde ze retombées, na pvanu ngapvo zindji zidjao. Pvanu. Waka udo hamba ya ukaya. Iyo ndrongoo indri ni hukaya, Raisi Azali nge président wahe Union Africaine. Zo tsi ndrongoo zilo na mana. Nda wanu wadjinga, ne mitsentsentse. Nda wanu wadjinga, yo nde lugha yahe mitsentsentse, no wadjinga walo pvanu. Ikao windji wahawo wadjinga wasoma. Pvanu mndru yasoma yo udjo uka mdjinga. Mndru yasoma yakantsi ba hata ila université yo udjo uka mdjinga. Basi ngapvo wandru wadjinga wasoma, wakana lugha iyo, walo ne lugha iyo hata na pvaha, ya uka eri hundru hindri, hosoni mwa Umoja wa Afrika. Eri hundru hindri pvo Raisi Azali yaka raisi wa Umoja wa Afrika. Yo lugha, ilo na wandru wendji wana wa Komori walo pvanu. Sha ngariwa, hili mana rambao iyo mitsentsentse. Haka kwatsudjuwa e faida nkuu yaheze ndrongoo zila. Izo rihundrao apvaha, mengoni mwa zinu nizambao, zinu zahe mfaume Abu Dhabi. Mengoni mwa izo nda zinu nizambao zinu za wo mwenje, wadjuwa zinu nde ze retombées. Ikao tsi nda zinu bahi, pvanu ngapvo na zidjao tsena. Pvanu ngapvo na zidjao tsena. Narihimide Mwenyezi Mungu. Ba. Ne riwono tabu, ngarionao tabu. Ngamdhani hama wandru watukufu, mara Mungu wahe ntsi inu. Rowa hafa rowa lona Mungu. Rowa hafa rowa lona Mungu. Ngwarongoleyao, ngwaombeyao ye Komori inu, hau wayiombe ye Komori inu, e safara lelo inu. Ngarionao tabu bo wa Komori. Ngarionao tabu bo wa Komori. Harumwa emiva yontsi piya. Sha karina udjo upvangayo pvwatsina mwenje. Narangaliye wandru waliyo harumwa ledjela la Mbadjini. Enamna waliyo. Emzade Mbadjini lelo, Hayini namna yontsi piya ngudjitapaliliyo, pvo yalona mwenje. Ye mfanya hazi wa mhono, ye mndru hazi wa hazi ya mhono, uliyo harumwa ledjera lahe Mbadjini. Tsi le Mbadjini bahi, hauka pvanu mwenje wa Fumbuni, wo udja hata Maluzini. Pvanu mwenje wa Fumbuni, wo wende hata Telezini. Sha mwenje wo ndo mdzadze wahe maendeleo. Pvwatsina mwenje, kapvatsi maendeleo. Wandru wakaura lebwe, ndo wandru wakaudora Yusuf Muhammad Ali Belou, lebwe. Wakawalundjiliya, waka Marseille na Paris, wakaura Yusuf Muhammad Ali Belou. Mahususu ndo wana wa Fumbuni. Wahe diaspora. Waliyo Marseille na Paris ne midji ya Ulaya. Wakaurea Yusuf Muhammad Ali Belou lebwe. No mapizza. Wontsi piya windji wahawo wadja Fumbuni wo mwaha unu. O windji wa wandru wawo wakausafihi Belou, wana wa Fumbuni, shakiki. Waliyo harumwa ye Ulaya Farantsani, wakahumsafihi na umrenda tsi hindru. Wadja unu mwaha, wadja Fumbuni. O wandru wawo, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wadja, ngwadjiviwao no mdji wa Fumbuni ye namna uliyo. Ngwadubao wepveye madjaya. Harumwa ze ndziya za Fumbuni. Harumwa ye miraya ya Fumbuni. Na uombeya Belou dua. Nguya mnyeheye na Azali. Nda wala wakaura Azali. Nda wala wakaura Belou lebwe. Wana wa Fumbuni. Bahi ngwahundro, harumwa ye vacances inu, ukawahundra na uwahundra, mana hata pvanu ngwawapvandra kwadjaroha. Ngwadjuha pvo tasi, wapveya ye miraya ya Fumbuni. Wapveya ye miraya ya Fumbuni. Ha? Wahulu na peinture zahawo, na zindru zahawo, na zwana zahawo. Waendjeze turu, ho djumwa le turu liliyo harumwa wo mdji wa Fumbuni. Izo ndrongoo nkuu. Izo ndrongoo nkuu. Ye midji yandisa randzi mde ya Bambao. Hata Fumbuni. Ezi association zahe midji iyo yontsi piya. Ngwaundjiliyanao no tsanga, no towa mali za mdji, wetriya turu na peinture na urahafu, harumwa ye midji yahawo. Hauka, wahisa ngwaonao ye valeur yahe midji yahawo. Mdji, ntsi, pare, mwenje. Ntsi, pare, mwenje, iyo nde tafsiri ya ntsi. Pare, mwenje, iyo nde djana wa yankiba, ilekeza wa yankiba ya ntsi. Mwenje, pare. Mwenje, pare, kapvatsi ndrongoo nkuu mdji mweze ndrongoo izo zo mbili. Donc, yapvo ritsaha rimwelezeni ndro. Ka, ngaridjo pvanu hayina usiku, ngarimwambiyaoni ndrongoo zimsikitishaoni. Zidjiriyo harumwa ye mashirika yahatru. Zidjiriyo harumwa ye ntsi yahatru. Sha, pvanu ngapvo na ndrongoo ndjema tsena zifanyishihao. Pvanu ngapvo na ndrongoo ndjema zifanyishihao. Izo tsena ngilazimu mdo stahamiliya, hau zishiliya ze ndrongoo ndjema zifanyishihao. Mtsodo baki ukanyi wandru, wa utsohandza mtsodo ishiya mbi, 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 hayina usiku mtsodo ishiya mbi za entsi yahanyu. Na mdo kana wakati, ba Mnyezi Mungu hambani hindri, hambani mashishiyo mayili. Mashishiyo mayili tsanu, koya pvapva mashishiyo mararu. Mayili, mdo ishiya ze ndjema, nane ze mbi. Emana sisi shabakati le internet yaredjao pvanu riundruwa ramba mbi za mndru dhwamana hau ramba mbi ziliyo, zenda uharumwa entsi, ila namna ukaya ze mbi rizambao zila, zidjuwe raisi wahe daula, ne sirikali yahahe, wazirekebeshe. Ili e wandru waendesao ze wizara ne mashirika wazishiye wadjuwe warekebeshe. Sha sitsuka sisi, ngaridjiviwao, ritsodo amba mbi bahi, mbi, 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 ndo pve mwanadamu ulo ne roho ya utsodo hima yamba mbi. Ha? Iyo nde mitsentsense, yo haki yahawo mitsentsense. Wadodjiviwa ka, entsi yahatru ngiyo harumwa tabu. Watsododjiviwa ke ntsi, watsodoishiya uka entsi ngiyo harumwa tabu. Kapvatsi zibadilihao. No. Ngapvo zibadilihao. Ngapvo zibadilihao, ngapvo zilo mbi kao. E jukumu yahatru. E jukumu yahatru rilo nayo sisi. Ne haza hatru inu. E jukumu yahatru kasina jukumu nkuu, haka karitsina jukumu ya udodaza, eka ngariono mbi. E jukumu rilo nayo karitsi wa udodaza, eka ngariono ndrongoo mbi, zitsohenda ndrongoo ladhimu rihime rizambe, sha rizambe ha mastehi. Rizambe ha fikira. Eka ngasina fikira ritsange. Ili ridjuwe rile zila mbi ziliyo rizibadili. Izo ndizo rambao. Eni mndru utukiwa ni Raisi Azali ne sirikali yahahe ne djau na djau na djau. Yatsungwandza yatsodjuha pvo tasi yatsohulishiya uka ngapvo mbi zidjiriyo harumwa entsi. Eka ngapvo mbi zidjiriyo harumwa entsi. Hiyo udjoka ukozano. Nde sirikali wanikiwa nafasi. Nde raisi wahe daula. Badi ndasi wa Komori, iyo nde maana rambao yauka karidja redjei dingoni. Hata aslan. Opvahanu razingara ndapvala pvapvo. Kapvatsi mndru apvaha harumwa entsi ulo mdjumwe raisi wahe daula. He sharia ranikiwa sho harumwa entsi, ngeladhimu wo mastehi yahe raisi wahe daula. Nyinyi mwadjitoleya uka ngamwandzo mdje mke mawaziri. Hauka ladhima ika hudja hukawa hunomewa waziri, yapvo huzisiwa randzi. Yapvo huzidjuwa randzi. Uka iyo dhwamana ndziro, hauka iyo dhwamana ya daula. No hukubali wandzo udjo urumishe uke waziri. Yapvo djihudu mundro ukena mashishiyo ya huishiya ze mbi zahaho. Nde ze mbi zahaho bo waziri, tuliliya uzishiliye. Nde ze mbi zahaho, tsi ndo uka mndru yadje yahime yahude, udaze, bo waziri. Bapvo we bwedze, eka hudja huhimiliwa harumwa radio, ngodeziwa bo waziri. Ngandzo uagisse haka hunikwa ze pouvoir zontsi piya bo waziri. Za udjidafiu, e mndru udjo kahandza yahudharau bo waziri. Hunikiwa ze nafasi zontsi piya bo waziri. Wa udjidafiu harumwa e sharia shahe mahakama yahe ntsi yahatru, e mndru udjo heya harumwa radio, hau télévision, hau bangweni, hahusafihi, hahudharau, bo waziri. Yo haki yahaho. E sharia shahe ntsi shihukuvure bo waziri, utsipvulwa sheo. Bo waziri, e sharia shahe ntsi yahatru shihunike ze furswa zontsi piya utsipvulwa sheo. Utsikazwa ndrabo, utsisafihilwa. Lakini, e sharia shahe ntsi tsena ngapvo démocratie. Shiruhusuo ye journaliste yambe izo yeye yaonao ze ndo nayi harumwa ze dhwamana zahaho. Bo waziri. E sharia shahe ntsi shinike nafasi shahe mtrangazadji, hawe rainya, yambe ze mbi yazionao, ho djumwa ze dhwamana zahaho, uziendesao. Apvo kadja hudeya. Izo nde ze dhwamana zahaho, uziendesao, kutsuzendese he namna ya ladhimu, ye rainya, ye mtrangazadji, ye député. Ngena furswa ya uhupara, bo waziri, yadja huzise masuala. Ye ndrongoo fulani, hata ndrongoo fulani, hata ndrongoo fulani uzifanyao. Karitsuziona masuala hasi mawakala. Ngarandzo udjeleze. Pvahe mtrangazadji, waziri fulani, harumwa idara fulani, katsutekeleza ze dhwamana zahahe, namna kadha hata namna kadha. Apvo kudjadeziwa bo waziri. Hwambiwa ze mbi zidjiriyo harumwa ze dhwamana zahaho. Iyo haki yahe mtrangazadji. Hwambiwa ze mbi zidjiriyo harumwa ye idara yahaho. Bo directeur. Ngawe na furswa, hauka ngawe na hatuwa yahe e raisi wahe daula inu yambwao décret présidentiel. We dhwamana wa daula bo mudiru jimla wa shirika la daula, we dhwamana wa daula bo mudiru jimla wa idara ya daula, yo haki yahaho udjidafiu eka husafihilwa, hudeziwa, hudharaulwa, hukazwa ndrabo. Lakini, hoka wambiwa ze mbi zidjiriyo harumwa le shirika laho ulendesao, kutsina hata furswa e mahakama katsi ho dingoni mwaho. Hauka hwambiwa ze mbi zidjiriyo. Ridjusa ye dossier pvanu yahe le shirika la Comores Telecom. Epvo radjusa e dossier raliso hamba, est-ce que ripvwahidwa? Est-ce que sisi ripvwahidwa? Sha ba katsi l'internet ya. Ride ya dhwamana wahe le shirika la Comores Telecom. Est-ce que ride ye madhwamana wahe le shirika la Comores Telecom? Est-ce que riwakaza ndrabo? Eka riwakaza ndrabo nge lazimu washitaki. Eka riwadeya nge lazimu washitaki. Yo fursa yahawo. Haka wo madhwamana wa daula, wanikwa shirika la daula. E mtrangazadji katsina ye nafasi ya hamba ndrabo, ya usafihi. Sisi, ramba izo rahamba, izo rahamba, razamba, ndizo waziri wahe poste ne mawasiliano yatso ima yazamba. Yakubali, izo razamba, ndizo e raisi wahe daula, en plein conseil de ministres, ya dénoncer omwendo ne swarafa yahe gestion yahe le shirika la Comores Telecom. Clair. Clair. Izo sisi rahamba, rambao, ndizo e sirikali ya Azali wambao, hosoni mwa mwendo wahe le shirika la Comores Telecom. Amdru na dunia. Sisi, karidja zingara Ali Hadji ramsafihi, ramdada yenu waduze. Eka ngapvo walilao uka, ha, wo mwana mbude. Iyo tsi ndiho rilio. Nake mwana mbaba, nake mwana mbadjini, nake mwana Mkomori yanikiwa dhwamana. Mkomori yanikiwa dhwamana, eka ngarivumbuwao ze dhwamana zahe, yawe ndo ula urwao ze dhwamana zahe le shirika yalendesao. Nake ye mbadjini, nake ye mbambao, nake ye mbude, nake tsidjindini, sha mdru kana udja udolila matsozi, yado amba ka, ah, nde mwana muhatru, nde mwana mbude, ah, ah, mwana mbude. Mwana mbude wo ngo ho mbali ha mdzadze hahe. Mwana mbude wo ngo mrani, ho mrani ho mdjini mbude. Harumwa emidji yahe mbude ngutsabuho na mdzadze hahe no hamwa. Wo katsi mwana, wo nge dhwamana wa daula. Sisi ramba hindri, ramba mimi binafsi, shabakati l'internet ya, ramba karina utsililiya emadhwamana wahe le shirika la Comores Telecom wanyonye emaraiya. Emaraiya yo mbali hauka yo haki. Ni dafiu ye maraiya en tant que journaliste. Tsi karina ukaradhi riwone le shirika la Comores Telecom, shirika la daula, lidhulumu ye haki yahe sirikali. E sirikali kayitsu dhulumishiha apvaha. Nge dhulumishihao apvaha. Hauka isho waka udonikiwa ne le shirika linu, tsi ndisho wanikiwao hayina mwezi apvaha. E sirikali ngwadjo ndo djidafiu iho. Sha, ehe, esho nidhulumiwao mimi. Mimi, Ibrahima. Mimi isho nidhulumiwao apvaha ne le shirika la Comores Telecom. Ngami wa udaza hau. Hau, bali hadji le urumo hau le shirika hau. Ba ye mbude hau. Nidaze. Naka urumia 20 euros harumwa ntsihu 25. Nadja nrumiao 8000 harumwa ntsihu 25. Mimi ndaze hau. Na mimi haza hangu ngamrumio connexion. E haza hangu ngamrumio connexion. Ye mndru ya ndrari ya undhulumu ndaze hau. Ndaze. Naka urumia 20 euros za ntsihu 20 za connexion, nadja nrumiao 8000 za connexion harumwa 20 jours. Ah, ah. Mimi ndaze mimi hau. Ehe, ewe mapesa ya endjeza, imana hindri ni watso unike sirikali. Ewe connexion yendo haraka. Idhulumu we maraiya piya, notamment nda mimi, imi ndhulumishihao. Ehe, ngele fumvu lahe sirikali nguni, kantsodjuwa kwapvo, pvanu pvo ridhulumiwao. Pvanu pvo ridhulumiwao si ma client wahe le shirika la Comores Telecom. Sha pvanu, we madhwamana waliyo apvaha, wabala we mapesa yanu, ngwanikao we sirikali mendji apvaha. Apvaha, madhwamana walo apvaha, ngwanikao we sirikali haki indji ya mwezi apvaha, holiho nda ila namna ye connexion yendo haraka. Sha ngendo haraka ngaridhulumiwao. E sirikali kayitsunikiwa hindru. Halafu ndaze. Ndaze ba Ali Hadji wo mu Mbude. Ndaze ba Ali Hadji wo mu Mbude. Ye Mbude mwengoni mwe mashujaa wahe Komori. Yauka ndo wari yanke kandjina hamba. Ndapvani wandzi hauka mbude wo mashujaa. Wauka ndiye nke kanamba. Uka warariya ngarikozao. Warariya ngarikozao. Ntsambe, uka ngarikozao. Ba ngwadjo udja wani uwe. Ngwadjo udja warihundre pvontsi re tapala. Sha ze ndrongoo zinu pvanu razizingara pvanu. Karina uzishililiya. Haka ngarihisiyo, yokaya, entsi, emaraya wa Komori, ngwadhulumiwao. Ngwadhulumiwao. Na Raisi Azali ngukozo, ukaya emaraya, ngwadhulumiwao. Hayi. Hayi. Ye djau. Ye djau. Naridjitulizize riwone. Naridjitulizize riwone baba ndapvo emeli idjo upvira. Sha, opvanu rasiha pvanu. Karidjashililiya. Ngaridjo hamba hata osiku emadji yanu yadjo vurwa. Sha railiye emadji yanu. Railiye emadji yanu, hata apvaha ze sauti zahatru kazidjasiwa. Karina ushililiya shirika itsoka yontsi pvanu. Karina ushililiya shirika itsoka yontsi pvanu. Ramba le renouveau. Le renouveau, yo démocratie ya nyumeni, ya uhashirisha, owarumao, wadjuwe iho wendao. Yo démocratie ya nyumeni, ya uhashirisha, ye maraya, wadjuwe ntsi yahawo namna iswarifulwao. Yo nda ini rambao le renouveau. Ze mauvaises pratiques zakaya harumwa yentsi, za ukaya, karina udjuwa uhurongowa ba wewe, we kabaila. Ha mdru atsirongowe, mdru atsivumbwe msaidiye. Msaidiye lo ntsi mkuu, mdru atsimvumbwe, harumwa ye radio. Mdru atsivumbwe belu. Izo pratique kao, il faut zilawe, si ndo rizibadiliyo. Belu wefanya ndrongoo ndjema ngazidjo hambwa. Msaidiye wefanya ndrongoo ndjema ngazidjo hambwa. Na zembi zahanyu mwezifanya ngazidjo hambwa. Ça, c'est le renouveau. Ça, c'est le renouveau. O kabaila, makabaila na mbako midjini hanyu, mkane ze nkandu ndahafu, ne ze nkandu ndjeuzani, ne ze kofia za bisimila, za rangi ya mrututu ya mitsamihuli, mkeimo. Ho midjini iho. Sha mtsidje harumwa ye sirikali, hauka ye sirikali ni yahatru sontsi piya. Le renouveau. Le renouveau. Si le renouveau ana makoti wa mbili, djau wa bile na djau, renouveau ya fikra. Renouveau ya fikra. E mashaka yaka Ndzuwani. E mashaka yaka Ndzuwani. She we mhuu wahe sirikali, le SGG, le renouveau. We yadjuha yataze nkaba mbondzi, heni pvahanu pvwaka hidza shipvenuha. Heni pvahanu pvwaka hidza shipvenuha. Kala wandru wadwenda utrema shaka Ndzuwani wedjamba ukaya lisili heya lirandanda. Ngaritsahao mali rende rabadili, rende ralekezo wandru wao, wadja utulilia pvwake amani. Nour El Fath. Heno wananya, waswarifu le suala la Ndzuwani, walimalaza, watsina matraka yadjusiwa ho trésor, yabaliwa yahenda, henda yanikwa wa Ndzuwani, na mikarakara ya pvapvo na pvapvo. Le renouveau. Apvo lazima ritose. Izo nde ze ndrongoo mbi yaheze pratique zakaya ndo uka dhwamana wa sirikali, ulo harumwa sirikali, yo udjuwa hadja hapanga mabandi, wadubo pareni wende watremu haribati, yadjambiye sirikali ya ukaya pvala pvwadjiri problème na pvala yedi yamonte. Pvala yedi yamonte le balila, yedi yapanga le balila, sha ngudjo djambiye sirikali hunu ka, mi ndo djo shinda nende na rekebeshe le suala lila, apvo ngandzo mali. Mali itolwa yanikiwa, na pvala yedi yapanga wandru wala wende watremu haribati. Ze pratique izo, Nour El Fath nge hashiri. Yena uwananya. Mtsirate, pvanu, ba mwadisano. Mtsirate, ba mwadisano, tsiwambeni uka ze lupu zahatru. Rizikaza ndo, nde waziri wahe mahakama. Unu ramkaza ze lupu. He? Utsipvweze pvanu, mana we pvweza pvanu, harumwa emisadjadja iliyo, harumwa emahakama yahatru. Ngarandzao rione natija zidjo pvenuha ndro ha ukaya mijarada inu, wishe raisi wahe daula lelo. Wishe raisi wahe daula lelo, ho mdjini Hahaya. ne mahaba wahahaya, ne ntsi ya mamvu, wakawonesa Rais Azali leo. Uhuru wa Mmadi Hassani, waziri wa poste et télécommunication, ne mawasiliano. Ngwatsakatsao, wala mawaziri ramba ukao wanazidjana ngwatsakatsao kipolitiki. Riwoneza uziwani, Ibrahimu Muhammad Abdourazak, ho mdjini Uziwani. Riwono eza Fatima Hamada, Isinkudi. Ngarona, riwono ngarona, riwoneza mnungu zahe waziri wahe za habari zo pvondze. Leo ridjarende rikawona eza Umuri wa Mmadi Hassani. Ah, ye itsandra, ye itsakatsa, itsakatsa. Ha mahaba. Ha mahaba leo, harumwa o mdji wa ezi wahe, ha mamvu leo haya. Haya mdjini. Ezila piya he tafsiri hazo, eza ndrongo zila piya indi. E pvanu hayini sirikali yahadja pvanu, yotsofanya tournée zahe raisi wahe daula nadjao. Tsike pvanu msiuha nyinyi, mshindano na Azali. Tsike pvanu msiuha, inu entraînement yaheze élections za madéputés 2025. Na mkashiri, Azali Assoumani ngu débrouiller terrain. Ngunyenyo ze ndziya. Ne zisonko, ye hunuwe zisonko, ili ye terrain yahe madéputés wahahe yailekeze, randzi ndapvaha. Inu pré-campagne ya Azali. Azali, c'est un stratège. Ngu motivé. Ema sympathisants ne ze militants wahe CRC, wake en action. Wahe wandru tsao ngwao yapvo walala ngwatsugore marongo. Ho, ho, ho. Maulu, ze voti zidje zile wadjwambe uka, "Haripvoha, haripvoha." Mndru kafanya campagne yadjo pvoha randzi. Ze ndrongo sa zandisa na mdjihudumu. Tosana salam hodju yahanyu ala barakatillah.